Helo bawb. Dwi wedi dod am dro eto i ffilmio enwa' llefydd i chi. Dwi 'di dod am dro eto i ffilmio enwa' llefydd i chi. Tro dwetha, nesh i ffilmio enwa' llefydd o gwmpas Bangor. Sori, mae'r trên yn pasio. Mae'r trên yn pasio yma. Beth bynnag. Tro dwetha, yy, mi nesh i ffilmio enwa' llefydd o gwmpas Bangor i chi. Y tro 'ma, dwi'n mynd i Ynys Môn. Y tro 'ma, dwi'n mynd i Ynys Môn. Achos mae 'na ddau le dwi isio ddangos i chi ochor draw i'r bont. Ma' 'na ddau le dwi isio ddangos i chi ochor draw i'r bont. 'Dan ni'n mynd i groesi'r bont rŵan i Ynys Môn. M O N. Môn. Dwi ddim yn licio tynnu 'yn ffôn allan o'm mhoced pan dwi'n cerdded dros bont y Borth. Dwi ddim yn licio tynnu'n ffôn allan o'm mhoced pan dwi'n cerdded, wel, dros unryw bont, dim jyst y bont yma. Yy, ma' gen i ofn 'nai ollwng 'yn ffôn. Mae'n i gy-, mae gen i ofn 'nai ollwng 'yn ffôn i'r dŵr. P O R Th A E Th W Y. Porthaethwy. Porthaethwy. Porth y Wrach. Py O R Th Y W R A Ch. Porth y Wrach. Y N Y S T Y S I L I O. Ynys Tysilio. Dyna hi'r bont. Dyna hi'r bont nesh i groesi. Dyna bont y Borth. A dyna bont Britannia. Dyna bont Britannia. Fedrwch chi ddim cerddad dros bont Britannia. Fedrwch chi ddim cerddad dros bont Britannia. Mae'r A pump deg pump yn mynd dros Bont Britannia. Mae'r A 55 yn mynd dros Bont Britannia. Wow. Ma'r lôn yma'n brysur hefyd. Ma'r lôn yma yn brysur hefyd. Os 'dach chi'n dilyn llwybyr yr arfordir, 'dach chi'n mynd i basio fa' 'ma. Os 'dach chi'n dilyn llwybyr yr arfordir, 'dach chi'n mynd i basio fa' 'ma. Cy A E Gy L A N M O R. Cae Glan Môr. Y R Y M Dd I R I E D O L A E Ff. Yr Ymddiriedolaeth. Gy E N E D L A E Th O L. Genedlaethol. Yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Reit, 'dan ni'n dod i rwla arbennig rŵan. 'Dan ni'n dod i rwla arbennig rŵan, achos Os 'dach chi'n dilyn y lôn i fyny o Borthaethwy, a dilyn Afon Menai, os 'dach chi'n dilyn y lôn i fyny o Borthaethwy, ar hyd Afon Menai, 'dach chi'n dod i fa' 'ma. Llanfair Pwllgwyngyll. A N F A I R P W L G W Y N G Y L L. Llanfair Pwllgwyngyll. Ffor' 'ma. Iawn. 'Dan ni rŵan yn y pentra efo'r enw hira yn Ewrop? Dwi'n meddwl. Dewch i sbïo ar yr enw. Dewch i sbïo ar yr enw. Dyma fo. 'Dach chi'n barod? 'Dach chi'n barod? Ll A N F A I R P W L G W Y N G Y L G O G E R Y Ch W Y R N D R O B W L Ll A N T Y S I L I O G O G O G O Ch. Llanfair Pwllgwyngyll go ger y chwyrndrobwll Llantysilio o go goch. Eto. Llanfair Pwllgwyngyll go ger y chwyrndrobwll Llantysilio o go goch. Llanfair Pwllgwyngyll go ger y chwyrn drobwll, Llantysilio o go goch. Dyma'r enw nesa. Stryd y Capel. S T R Y D Y C A P E L. Stryd y Capel. F O R Dd C A E R G Y B I. Ffordd Caergybi. L O N P E N N E B O. Lôn Pen Nebo. L O N G R A I G. Lôn Graig. P L A S C O Ch. Plas Coch. Ff O R Dd E I Th I N O G. Ffordd Eithinog. Diolch i chi am ddod am dro efo fi heddiw i Llanfairpwll ag i Borthaethwy. Dwi'n mynd yn ôl rŵan i Borthaethwy a dwi'n mynd i ffindio caffi i ga'l cinio a panad. Dwi'n mynd yn ôl rŵan i lawr i Borthaethwy. A dwi'n mynd i ffindio caffi i gael cinio a panad. Diolch am wylio, a tan tro nesa. Hwyl! Helo bawb. Dwi wedi dod am dro eto i ffilmio enwa' llefydd i chi. Dwi 'di dod am dro eto i ffilmio enwa' llefydd i chi. Tro dwetha, nesh i ffilmio enwa' llefydd o gwmpas Bangor. Sori, mae'r trên yn pasio. Mae'r trên yn pasio yma. Beth bynnag. Tro dwetha, yy, mi nesh i ffilmio enwa' llefydd o gwmpas Bangor i chi. Y tro 'ma, dwi'n mynd i Ynys Môn. Y tro 'ma, dwi'n mynd i Ynys Môn. Achos mae 'na ddau le dwi isio ddangos i chi ochor draw i'r bont. Ma' 'na ddau le dwi isio ddangos i chi ochor draw i'r bont. 'Dan ni'n mynd i groesi'r bont rŵan i Ynys Môn. M O N. Môn. Dwi ddim yn licio tynnu 'yn ffôn allan o'm mhoced pan dwi'n cerdded dros bont y Borth. Dwi ddim yn licio tynnu'n ffôn allan o'm mhoced pan dwi'n cerdded, wel, dros unryw bont, dim jyst y bont yma. Yy, ma' gen i ofn 'nai ollwng 'yn ffôn. Mae'n i gy-, mae gen i ofn 'nai ollwng 'yn ffôn i'r dŵr. P O R Th A E Th W Y. Porthaethwy. Porthaethwy. Porth y Wrach. Py O R Th Y W R A Ch. Porth y Wrach. Y N Y S T Y S I L I O. Ynys Tysilio. Dyna hi'r bont. Dyna hi'r bont nesh i groesi. Dyna Bont y Borth. A dyna Bont Britannia. Dyna Bont Britannia. Fedrwch chi ddim cerddad dros Bont Britannia. Fedrwch chi ddim cerddad dros Bont Britannia. Mae'r A pump deg pump yn mynd dros Bont Britannia. Mae'r A 55 yn mynd dros Bont Britannia. Wow. Mae'r lôn yma'n brysur hefyd. Mae'r lôn yma yn brysur hefyd. Os 'dach chi'n dilyn llwybyr yr arfordir, 'dach chi'n mynd i basio fama. Os 'dach chi'n dilyn llwybyr yr arfordir, 'dach chi'n mynd i basio fama. Cy A E Gy L A N M O R. Cae Glan Môr. Y R Y M Dd I R I E D O L A E Ff. Yr Ymddiriedolaeth. Gy E N E D L A E Th O L. Genedlaethol. Yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Reit, 'dan ni'n dod i rwla arbennig rŵan. 'Dan ni'n dod i rwla arbennig rŵan, achos os 'dach chi'n dilyn y lôn i fyny o Borthaethwy, A dilyn Afon Menai, os 'dach chi'n dilyn y lôn i fyny, o Borthaethwy, ar hyd Afon Menai, 'dach chi'n dod i fa' 'ma. Llanfair Pwllgwyngyll. Ll A N F A I R P W Ll G W Y N G Y Ll. Llanfair Pwllgwyngyll. Ffor' 'ma. Iawn. 'Dan ni rŵan yn y pentra efo'r enw hira yn Ewrop? Dwi'n meddwl. Dewch i sbïo ar yr enw. Dewch i sbïo ar yr enw. Dyma fo. 'Dach chi'n barod? 'Dach chi'n barod? Ll A N F A I R P W Ll G W Y N G Y Ll G O G E R Y Ch W Y R N D R O B W Ll Ll A N T Y S I L I O G O G O G O Ch. Llanfair Pwllgwyngyll go ger y chwyrndrobwll Llantysilio o go goch. Eto. Llanfair Pwllgwyngyll go ger y chwyrndrobwll Llantysilio o go goch. Llanfair Pwllgwyngyll go ger y chwyrn drobwll, Llantysilio o go goch. Dyma'r enw nesa. Stryd y Capel. S T R Y D Y C A P E L. Stryd y Capel. F O R Dd C A E R G Y B I. Ffordd Caergybi. L O N P E N N E B O. Lôn Pen Nebo. L O N G R A I G. Lôn Graig. Py L A S C O CH. Plas Coch. Ff O R Dd E I Th I N O G. Ffordd Eithinog. Diolch i chi am ddod am dro efo fi heddiw i Llanfairpwll ag i Borthaethwy. Dwi'n mynd yn ôl rŵan i Borthaethwy a dwi'n mynd i ffindio caffi i ga'l cinio a panad. Dwi'n mynd yn ôl rŵan i lawr i Borthaethwy. A dwi'n mynd i ffindio caffi i gael cinio a panad. Diolch am wylio, a tan tro nesa. Hwyl!